Bienvenido a una nueva lección de pronunciación. El sonido que practicaremos hoy es la consonante B y dos combinaciones, ba y ab. B, B, Algunas palabras en las que podrás identificar este sonido son back, beat, bout. ba, Ba. ab, ab, Este software te ayudará a saber si estás pronunciando de manera correcta. A veces imitamos los sonidos que escuchamos pensando que los entendimos y los pronunciamos bien, pero en verdad no es así. Si quieres saber si estás identificando correctamente los sonidos y produciéndolos de manera satisfactoria, descarga el software en versión prueba. Cuesta solo $1. Te espero en la próxima lección.